Цӕгат Кавказы информацион тыгъдады ӕрыгон журналисттӕн фӕзынд цымыдисаг форум. Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты бындурыл йӕ куыст райдыдта форум «Алания Медиа». Республикӕмӕ ссыдысты хъуыстгонд журналисттӕ. Сӕ сӕйраг нысан – фӕлтӕрддзинадӕй ӕрыгӕттӕн фӕхай кӕнын. Форумы фыццаг бон куыд ацыд ӕмӕ чи ӕрбацыд мадзалмӕ, уый тыххӕй радзурдзӕн не сфӕлдыстадон къорд. Абоны арӕхдӕр, ӕвӕццӕгӕн, журналистты терминтӕ никуы хъуыстысты Ирыстоны. Республикӕйы кусын райдыдта форум «Алания Медиа». Мадзал архайынмӕ сӕмбӕлдысты ӕгас Цӕгат Кавказы федералон зылды регионты минӕвӕрттӕ. Ӕппӕты курдиатджындӕртӕ баисты 160. Форумы сӕйраг нысан у ӕрыгон журналистты профессионалон ӕмвӕзад фӕбӕрзонддӕр кӕнын, сӕйрагдӕр та информацион арӕнтӕ фехалын. Куыд зонӕм, афтӕмӕй фӕсивӕдмӕ хъӕуы фӕкӕсын. Уый тыххӕй журналистты хсӕн бастдзинад хъуамӕ фидардӕр уа. Цӕгат Кавказы медиатыгъдад хъуамӕ баиу кӕнӕм. Ӕрыгон журналисттӕ ныртӕбон араздзысты лекцитӕ, дӕсныйад ӕвдисӕн ахуыртӕ, телеуынынад, радио ӕмӕ къамисӕн журналистикӕ, стӕй мыхуыр ӕмӕ интернетимӕ баст. Лектортӕ сты зындгонд уӕрӕсейаг журналисттӕ. Се хсӕн Мӕскуыйы паддзахадон университеты ног медиа ӕмӕ бастдзинӕдты теорийы кафедрӕйы сӕргълӕууӕг Иван Засурский, ӕппӕтдунеон журналист Кипрас Мажейко, радио ӕмӕ телеуынынады амонӕг Игорь Гмыза ӕмӕ ӕндӕртӕ. Алы эксперт дӕр бацӕттӕ кодта цымыдисаг программӕ форумы архайджытӕн. Я приехал на форум проводить мастер-класс. Форуммӕ ӕрбацыдтӕн дӕсныйады сусӕгдзинӕдтӕ раргом кӕнынмӕ. Уый тыххӕй сарӕзтон сӕрмагонд ахуыртӕ. Уый хуымӕтӕг хъуыддаг нӕу. Адӕмы рӕгъмӕ рацӕуын ӕмӕ хи раст дарын ӕнцон нӕу. Радтон сын алыхуызон хӕслӕвӕрдтӕ, цӕмӕй ма тыхсой ӕмӕ камерӕйӕ дӕр ма тӕрсой. Хъӕудзӕн сӕ хиуыл бакусын, цӕмӕй сӕйраг хъуыды хӕццӕ кӕной телевизормӕ кӕсджытӕм, уый тыххӕй. Форум аразджытӕ дӕр чысыл не сты. Се хсӕн Аланийы ӕрыгон журналистты ассоциаци, республикӕйы мыхуыр ӕмӕ дзыллон информацион фӕрӕзты хъуыддӕгты фӕдыл комитет, Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университет ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны журналистты цӕдис. Фӕрӕзтӕ та рамбылдтой фӕсивӕдон форум Машук-ы сӕ проект бавдисгӕйӕ. Сӕхи рагӕй цӕттӕ кодтой. Ныр сӕ зӕрдӕтӕ райынц ӕрыгон журналистты мадзалы архайгӕйӕ. Ӕрыгӕттӕй алкӕй дӕр фӕнды йӕ куысты ног сусӕгдзинӕдтӕ базонын. Анкетӕйы уыдис хицӕн конкурс. Адӕм дзы мыхуыр кодтой сӕ куыстытӕ. Къамтӕ ӕрвыстон, систон сӕ Грозна горӕты бон куы бӕрӕг кодта, уӕд. Программӕ хӕстӕй нӕ федтон. Цымыдисагдӕр мын кӕм у, уырдӕм цӕуын. Раздӕрау форум байгом пленарон ӕмбырдӕй. Арфӕйы ныхӕстимӕ раныхас кодтой спикертӕ, форум аразджытӕ ӕмӕ архайджытӕ. Афтӕ нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав дӕр. Помните, что голос средств массовой информации определяет общественное мнение, отношение людей к событиям и фактам, их настроение, формирует тенденции и нравственные ценности. Время диктует свои условия и требует от журналиста глубокого освоения технологических важностей, высокой оперативности при подаче информации. Форум ацӕудзӕн дыууӕ боны. Райсом архайджытӕн радзурдзысты телеуынынады тыххӕй. Ӕрыгон журналисттӕ базондзысты, интервьюмӕ хи куыд бацӕттӕ кӕнын хъӕуы, куыд агургӕ у ӕмбӕлгӕ информаци, стӕй хицауадимӕ куыд кусын хъӕуы, уыдӕттӕ. Брытъиаты Феликс, Биджелты Берта, Джиголаты Каринӕ, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ.